matu ngwipyaw hkum ra mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, Wunpawng Wunpawng Hkalup Hpung ni USA ginwang a gasat kaba ni hpe rai u ga, ngu nna, anhte hpe e, shaning mun hta nga lai wa ai, agam chyalang makung mabang rai nna, hkrun lam hpe ayai aya madi nna rai nna, Satan a maw mawn ai lam hta e, nga pra nga ai masa kaw nna hkye moi hkrang shaw la rai nna, anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu a na hkye hkrang la ai chyeju hta e, grau nna, anhte galu kaba sa wa lu na matu, anhte hpe nawng e lakawn lanawn ya let ya, dai ni mungkan de du sa rai nna, grau nna Hkristu a ninghtoi tai na matu, anhte hpe jai lang ya nga ai, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let ngu wa ni hpe shakawn yu nngai re. Dai ni gaw, ya di anhte kanu kawa hpaw sara mung tsun lai wa sai hte maren, EBC USA ginwang a na masat laban nhtoi ngu ai hpe anhte a lap ni rai nna, anhte myit dum let rai nna, ndai magam bungli ni byin tai wa lu nna, ndai 2000 ning di lam hta e, sasana ninghtoi lam hta anhte gara hku jai lang sa wa na re ta, gara hku jai lang hkam sa wa na re ta, ngu ai lam ni hpe e, myit n chyan shaw let, anhte singhkawm sa lam ni hpe shangang shakang na matu hkying aten ladaw rai nga mu ai re. Wunpawng myu sha ni a na labau hpe bai nhtang gawn sumru rai nna, dai ni na nhtoi hta e anhte jung da ra ai shadaw ngu ai mungga ga baw hte n-gun atsam la na matu, hkyen dat dan ai, anhte ginwang ningbaw ai hkyen ai lam hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe bai ginlen mayu nngai re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a na prat maka lam hpe law law lam anhte shadum la ra i, sara wa mung ndai lam hpe bai anhte rai na yu sai gaw, nga na re. Rai timung, chyum mungga hta tara jahprang laika ngu ai hpa hpe Israela myu sha ni a matu ka da ya ra ngu gaw, shanhte a na ji woi ji wa ni a na prat ban kaw nna Yehowa Karai Kasang gade daram mai kaja wa ai re ngu ai hpe e, myit dum let ai na, dai myit dum ai lam hta e chyeju ngu ai law law hpe mu mada nna, chyeju ngu hpe mu mada wa jang, masha gaw tinang a singhkawm sa lam hpe manu shadan na matu makun pru wa, tinang a na singhkawm sa lam hpe manu shadan chye masha ni she shawng lam hta e ngang kang tsawm hta ai prat hkrun lam hpe gaw gap na matu n-gun ni, makam ni, myit mada shara ni dai kaw e pru wa chye rai nga mu ai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte 1877 ning a na shawng daw na prat ladaw ni hpe anhte myit dat yu yang, ni hpaw kaw tsun ai hpa i, anhte a na prat labau ni, Wunpawng myu sha ni lai sai ten hta, kring mating gaw nga lai wa ai amyu gaw rai na re. Rai timung, mungkan na lam amyu myu a majaw, anhte n law mat ai amyu, anhte tai let na, kring karang ga gaw anhte n tsat n tsat nna nga mat ai hpe majaw langai nga lai saga ai re. Dai ni na anthropologist ni hku na i sawk tam ai hku na nga yang gaw, anhte myu sha ni a na, ndai kanawn mazum masa lam ni, anhte a na makam hpunda lam ni, i ndai lam ni hpe yu wa nga ai ahkying aten hta e, myit jasat nga pra lam ni hta kadam tsawmra tsaw lam hpe mu mada lu ai, tawng ya mi ten hta kyaw kring mating ni nga lai wa sai kun nga na shanhte shadu hkawm ai re. Ya gaw ya, anhte a na prat hkrun lam 1877 ning aten ladaw hta e, dai ni anhte manu mungdan shara ni hta anhte kring karang nga lai wa saga. Dai zawn rai aten hta e, Karai Kasang a mungga ninghtoi anhte kaw du rai na, tsawm htap wa magang ai gaw, 1910 ning du ai aten hta e, ya dai ni ginwang hpe seng ai masat laban re ai majaw, ginwang ngu ai labau hpe anhte myi yu ra i? Re gaw, anhte hta e ginwang mali daram nga ai re hpe mu mada lu ai. Sammung ginwang nga ai, anhte Manmaw ginwang nga ai, Myitkyina ginwang nga ai, Hka Hpung mung ginwang gaw, ginwang mali hte rai na, 1910 ning wa du ai hte rai na, ginwang mali anhte hta nga na. Dai ni na KBC mung na dum tai wa na, ningnan hku ngu ai hpe shawng nnan hpaw shakawn ai labau hpe, anhte mu mada lu ai re ai. Dai zawn rai na, anhte nyet nyet ai na nga pra wa ai hta e, 1990 ning du ai hta e, anhte dai ni na Jinghpaw mung hte e, bungli sinli ga, lahka Sammung daw hta nga taw nga ai ginwang ni yawng hkra 10 daram anhte hta nga wa re ai. Rai yang e, 1990 ning Hkupin kaw galaw ai hpung shawa zuphpawng du ai hkying aten hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw kaw na shang lawm nga ai ginwang 10 ni gaw e, anhte grai Jinghpaw mungga hta nga, lahta Sam mungga e, dai ni anhte bungli sinli ga kaw sha anhte nga ai hpa rai saga ai. Dai ni gaw lu ga li yang ga hte hpaji lami chye wa rai nna, grau nna asuya magam gun ai ni n nga jang, mungdaw de ni sut nga mai wa marang e, grau nna kashu kasha ni a na hpaji lam n nga maigan de ja sa wa na matu, Yangon, Mandalay, Pyin Oo Lwin zawn re shara ni hta anhte Wunpawng ni nga magang ai, Taunggyi hkan ni anhte nga wa ai. Dai rai majaw, lu ga li yang ga de du magang ra, anhte KBC a hpung a kashu kasha ni hpe e, majoi kau da gaw n mai na re, dai majaw, hka sung ai de sit ga ngu ai ga baw hte e, hpung shawa zuphpawng kaba hpe Hkupin kaw e, 1990 ning hta galaw ai aten hta e, hka sung ai de sit ga ngu ai ga baw hte, Luka 4 ga sasana ngu ai hpe galaw rai nna, ngai gaw 1863 ning hkum daw de Mandalay de du wa hkying aten hta wa ang ai rai nna, rai yang gaw, 91 ning aten hta e, anhte Menyo kaw galaw KBC a na kasa sahkawng hta e, anhte Luka ginwang ngu ai lai wa na, Yangon, Mandalay, Pyin Oo Lwin, dai wa ni sahkan ram nawk nga taw nga, i, dai hkan ni nawk nga taw nga, hpung ni hpe shakawn nna, Luka ginwang ngu nna KBC a na, nambat 11 tai wa na ginwang hpe e, hpaw shakawn dat yu ai hpe mu mada re ai. Yang ngai gaw 93 ning ram dat ai kaw du rai gaw, anhte hpung up sara wa na, asak nawk kaji ai, asak 16 ning ram rai rai nga, ra na hku na i, ramma hku na shang lawm ai, dai hpung kaw shang lawm, anhte nawku htingnu ni garai n mu shi ga ai. Ya na anhte America ga ai, na kaw na, nawku jawng shap ai hpa, anhte Mandalay buga ai tim Methodist ni a na nawku jawng kaw shara ni shap la, Yangon buga hpung nga timung, i, Yangon daksu wa kaw na Yuda tan, ndai nawku jawng Judson Church hpe shap la rai na, shana de nawku daw jau aten ni nga lai wa. Dai zawn re hta e, anhte law n la re buga hpung mali daram hpa naw rai taw rai jaw, Taunggyi buga zawn re ni hpe anhte kahkyen, dai kaw na, Taunggyi lawng wa jang gaw, lu na zi kun zawn re buga hpung ni hpe kahkyen rai nna, dai ni Luka ginwang ngu na i pring mading rai nna, anhte dai hta e Wunpawng ni grai nga masai law, maigan de pru wa masai da law, nga jang gaw, i, jinghku nta ni hta maju nna, yet yet rai nna, 1990 hpang kaw na she, anhte Wunpawng ni Luka 4 ga de chye pra nna, dai de hta maigan chye pru gaw, Japan ga, Singapore, Malaysia chye sa jang, bungli byin sai aten rai nga. Dai zawn re hte na, anhte 1991 ning hta Luka ginwang ngu ai tai wa re ai. Re yang gaw, anhte yawng chye hte maren, 2000 ning hta e America mungdan de e, anhte hpunau ni law law wa ndai shara de e, wunawng hku na gara masha 200 jan kalang mi anhte du ga ma ai re ai. Dai zawn re ahkying aten hta e, dai Guam na hte mabyin masa hte na ya anhte hkaw la ni lawm nga i, shanhte ni du pru ma wa hpang hta e, maigan de pru na mahkrun ngu hpe Guam hku na myit mat sai ta, nga jang gaw, nang ni bai woi waw dat ai lam, India ga hku mung mai pru da, da law nga ni, 2000 ning hkan ni, e tawng ya mi dai hku na lam ni anhte n-gaw shawt ai, rau na dinru ginsa hkrat ai mabyin hpe anhte mu lu ga. Dai zawn e, dai hta yet yet nna Malaysia mungdan kaw but na law wa hta e, Malaysia mungdan kaw e, 2006 ning kaw e, anhte dai ni na Malaysia KBC ngu na byin wa na lam hpe e, hkrang shapraw maga ai re ai. Rai gaw, dai kaw na gaw, 2007 ning hkan na gaw, America mungdan de Malaysia hkrun lam hku na Wunpawng ni du wa, rai gaw, Texas ga kaw e, masha malawng ga maju ai, Indiana kaw e li nga ai, Michigan ga nga ai, Houston ga taw ni nga taw nga ahkying aten rai nga. Rai gaw, anhte jawng lum sa ni mung dai dai, rai gaw, 2010 ning hta nang bai du wa, rai gaw, 2006 ning hta e Malaysia Jinghpaw hpawng hka law hpung nnan paw dat ai bat ni nga hte ngai Malaysia kaw gan du ai aten rai wa ang taw, rai, jahkring mi sa chyai mu ai rai nga. Rai gaw, hpung a ningbaw ningla ni hte dai kaw e jahkring mi hkrum shaga let ai na, e shanhte galaw na sasana masing lam hta e hpaji ma jaw hkrup ai. Dai ni na shanhte hte matut mahkai lam ni ma nga, kanawn mazum masa lam mung dai kaw dai ni ngang ang ai zawn, dai kaw Chiang Mai ga jawng lum gaw aten rai taw taw, America de nang jawng sa wa ai hkying aten hta bai wa ang rai gaw, bai law, anhte nang kaw prat tup jaw lup nga sa na re majaw, anhte ya ji woi ya makam hpring hpawng lam hte nta amyu hpring lam hpe n shamat na matu gaw, anhte lai sai ahkying aten na makam hpring hpawng lam hpe shaja yang she mai sai, ya sha anhte lawau kaw lawm sai i, Texas kaw e, dai kaw e, shawng nnan na KBC hpung ngu ai hku na nan, alak mi na KBC ginjaw hte matut na matu ya, dai ni na Texas KBC hpung hpe e, hkawk ninghtan hpang wa ai. Ya gaw, anhte dai kaw e, 2011 ning wa, 2013 ning wa du ai ahkying aten hta e, anhte ndai shara kaw, sorry, 2013 ning wa du ai aten hta, anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a na, lahkawng ning hpring, masum ning hpring hte na rai. Dai kaw e anhte bai wa du ai ahkying aten hta, ya gaw anhte mung wa, sara naw byin ni anhte gaw, rai di na, America ginwang ngu ai hpe le, ni mi na hpe hta gaw, ya nga taw sai, nawku hpung mali hte hpaw shakawn yang gaw, i muk hkoi mai na kun law, ngu na shawng hkying 3 gaw, pa pa ju sha let hpang wa ai mabyin rai nga, i pa pa kangau sha let, mung jahta rai na, dai kaw e, masing pru wa hpang shi anhte lam a ni she jawm htu hkra, anhte hpunau langai mi gaw, ngai gaw n htu lawm na rai taw nga na, ndang alang rai na, i tsawmra hkrit mat ai hku nga, dai labau kaw mai lawm mat ai hku rai nga. Yu hpa mi rai rai, ndai mabyin ndai gaw, lama na nhting htang rai wa jang, anhte yawng hkut sha gaw, re yaw, byin wa jang mung, dai mung shagrau na, n re yaw, dai mung na shada gaw, shadu shada hkat ai, byin na, naw re rai nga ga, dai gaw, mung pyi gaw, masing hte gaw, dai gaw, anhte gran wa rai ga ai, nang Indiana kaw na, npawt hpang di na, i Mayhew Drive kaw na, apartment kaw na, hpang wa, mabyin hta e, ya dai ni na, KBC a na, nambat 16 ngu ai ginwang tai wa na lam hpe, Luka ginwang ngu ai byin ngut ai hpang, 27 ning na aten hta, nu wa ni mauhpa rai labau gaw. Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a na 38 lam na hpung shawa 7 hta e, KBC a na hpung shawa ni hku na jawm myit hkrum ai hte rai na, dai ni kaw na gaw maigan de nga pra anhte na hpunau ni hpe e, KBC USA ginwang na ning shingteng hte rai na, anhte KBC a sasana magam bungli lam ni hta e Hkristu a ninghtoi hpe jahtoi na matu, anhte hkap la ga, hpung shawa ni yawng, ndang kalang re ai lam ni n nga ai sha rai na, jawm madi shi law hte rai na, nambat 16 na ginwang tai wa re ai. Rai yang gaw, ginwang masat laban nhtoi hpe anhte la ga, nga shaloi nhtoi ni ladaw ni law law nga ai i? Dai hta e anhte Wunpawng ndai grau na KBC a na hkinghkawng hta gaw, grau na anhte na gaw, dat kasa ni hte na atsawm sha na myit hkrum ai lam hpe anhte la ra re majaw, dai aten hta KBC ginjaw hte na ningtau ningbaw rai nga, sara chyang maja tu sha hte amu madu rai nga ai Reverend Doctor Hkalam Samson wa du ai ahkying aten hta, anhte buga hpung mali kaw na dat kasa ni ma lawm rai na, Texas gaw 2013 ning October shana 26 ya shani hta e, shana hta e, anhte galaw ai zuphpawng lamang hta e, gai, anhte ning re masing taw gaw myit n chyan shaw da magang saga ai, sara kaba ni anhte gara hku myit ma ai rai nna, o, dai gaw kaja masing rai sai. Rai gaw, amying hpe gaw kaning ngu shamying ga law, nga jang, adum sha e sara kaba chyang maja tu sha gaw, nanhte gaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung sha ni re ai majaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA ngu mu ai, English hku jaw gaw, dai nanhte English ga chye ni bai, sawt a, yan la mu, bai nga jang she, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni USA nga jang gaw, e, Kachin Baptist Churches USA ngu gaw, ni mahkoi manu na kun, ngu na anhte ma ga bai yan la, dai ni na, wa ang mat ai gaw, hpunau Karen Baptist Churches USA, Chin Baptist Churches USA ngu hte mung, hkrup da lam gaw n nga re wa she, amying wa dai hku wa ang mat ai. Dai gaw, dai shana kaw na sara kaba ni a na e, ginjaw hte ginrat na magam bungli mahkrun mung hpaw ma, dai kaw na, anhte yet yet na, dai kaw na gaw, ginwang langai mi tai sa wa na, masing hpe anhte galaw hpang ai nhtoi nan rai mat ai re majaw, anhte EC hpawng kasa hpawng kaw law law lam myit yu ai hkying aten hta e, nhtoi ladaw ni, o, KBC kaw na hpung shawa hpawng kaw masat dai nhtoi hpe galaw la na i, hpa ni a ngu na, ga rawng ni tsawmra rawng yang gaw, dai nhtoi hta gaw, October 26 ya shana hta gaw, buga hpung shagu de na dat kasa, buga hpung mali sha naw rai nga i, dai ten dap gaw, Texas, Indiana, Michigan hte Hanson ni hpung mali sha naw rai taw nga, dai kaw na dat kasa ni ma yawng hpung taw nga, kaw daw na ai nhtoi ma re ai re majaw, dai nhtoi hpe galaw anhte ginwang masat ni ma nhtoi di ga, nga na i, ya hten na, dai July kaw e galaw ai nambat mali na hpung shawa 7 kaw e, yawng myit hkrum naw na ai hte na ya dai ni nambat langai lang na, KBC USA ginwang a hpung labau, dai masat nhtoi hpe e, anhte galaw myit ai lam, rai sai lam hpe e, labau hpe ma dai ni hkai da ai na i, n re n law wa law la ai Karai Kasang nan lakawn ai mauhpa chyeju hpe e, dai ni anhte shakawn nga na na hkyen aten re ai. Mandalay Yangon ga hkan e, Wunpawng ni nnan chye pra mat ai aten hta e, lai sai hkying aten hta KBC a na kashu kasha ni sha gaw rai nga ai. Rai timung, Luka 5 ga du mat ai aten hta, dai hkinghkawng ningli lam hpe n hkan mat ai sha, kaga hkinghkawng ningli lam hku na Hkristan jaw gaw rai nga ai, rai timung, dai hkinghkawng ningli lam hta, anhte a sasana magam myit ngam lam hta, matut na shang tsap ai gun hpai hku na n re ai sha rai nna, Hkristu a ninghtoi tai nga masha ni mung law law taw nga na re. Ya dai ni maigan de du mat ai ahkying aten hta, timung dai hte maren sha, anhte hkinghkawng ningli lam hpe manu n shadan mat ai sha rai nna, i kaga madaw kau na sawm ai law nga na, hkan mat ai mung gaw law law taw nga na re. Rai timung, dai ni nang ngai anhte gaw, ji woi ji wa ni na prat ban kaw na i, salu salat hpe i, sai myi prwi ni manu maka arang bang let ai na, shanhte gaw gap tawn na le, anhte hpe chyeju lam yan hta e, matut na lakawn lanawn wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let, ndai hkinghkawng ningli lam hta e, ni nang ngai anhte naw tsap nga lu ai, ngu ai lam gaw, lai mat wa sai ahkying aten na Karai Kasang a na mauhpa chyeju ni, lai mat wa sai ahkying aten na anhte kanu kawa kaji kawoi hpu shawng hpu ba ni a na, shang lawng ap lawng lai wa sai sasana magam myit ngam hpe shachyen ai, hkinghkawng ningli lam hpe dai ni anhte matut na manu shadan let hkang zing taw nga lam mung rai nga re majaw, dai ni gaw anhte jung da ra ai shadaw ngu ai lam hpe e na, anhte jawm hku na ga, hku na ga, nhpaw hku na ga saw ai ga rai sai re. Hpyi na ga baw jaw gaw, moi ningji ningwa ni jung da ai lamu ga jarit shadaw hpe hkum sit kau e. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw ni 28 kaw na chyum ga rai nga re. Ndai chyum ga hta e Shawlumon hkawhkam wa hku nna ka da ai chyum ga langai mi re ai. Shi a na prat ladaw hpe e, shagrai rai nna Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga kamsham ai hte rai nna, manu mana Karai Kasang jaw ya ai hpaji machye machyang hte rai nna, mung hpe woi up hkang ai, mung hpe woi maden ai, dai zawn re lam ni hpe galaw lai wa na hta e, nang gaw rai nna, kasi la hpa lam gaw, nang gaw shi a kashu kasha matu mara ni hpe bai shadum ai, ga shagawp laika mung hpaji ga ni law law hpe shadum jahprang lu na laika rai nga i. Dai zawn re hkying aten hta, matut na prat pra sa wa na, kashu kasha matu mara ni a ga prat hta e, aw, anhte a kaji kawa ngu na shanhte Israela amyu sha ni nawng e hkai taw nga gaw, Abraham, Isak, Yaku ni a na ban prat kaw na i, Karai Kasang a na kaba de gare mauhpa shaman chyeju lam hta shanhte hpe gara hku tsawra la, shanhte hpe gara hku lakawn lanawn let chyeju jaw ya nga Karai Kasang re, ngu ai lam hpe e, woi shakawn ai ngu ai lam hta, ya nang gaw e, ningji ningwa ni jung da ai lamu ga jarit shadaw hpe hkum sin kau ai. Yu maya sha tsun dat ga nga jang gaw, shi a prat, shi kawa Dawi a na lak hta, shi a prat hta e, manu maka hkyik hkam let maden tawn na ai mungdan a na lamu ga jarit hpe sha tsun ai zawn gaw rai taw nga, rai timung, dai sha n rai nga ai. Shi a na hpaji ga ndai hpe sha n re i, shawng na manu maka law la ai ga shagawp laika ni hpe hti mat wa yu yang, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga let shi hta e manoi manat let prat hkrun lam hpe gaw gap ai ngu gaw, kade daram ahkyak ai ngu hpe ga shagawp shara rai nga, hkawhkam Shawlumon gaw law law lam ndai hpe shi tsun nga re ai. Re ai gaw, ya nang gaw e, lamu ga jarit shadaw ngu na tsun dat ai ten hta i, geography hte seng ai sha n rai nga, tinang a na makam lamu ga jarit, tinang a na hpaji hte seng ai kanawn mazum masa lam, shinggyim nga pra masa lam hta na, anhte ji woi ji wa ni a na ban prat kaw na, kum tawn da ya sai. Ndai jarit a lam ni hpe myit dum rai nna, dai hpe gara hku makawp maga, lanu lahku let, dai hta pring mading re ai prat hpe gaw gap nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na law, ngu ai lam hpe e, nang gaw Shawlumon gaw hkam wa ga saw taw nga re. Re gaw, ndai Chyum daw ndai hpe e mahtak nna, lam kaba masum hku na garan na, dai ni anhte myit yu na n-gun la na matu re ai. Langai mi hta gaw, moi ningji ningwa ni jung da ai ngu ai ga si hpe anhte yu dat yu ga. Moi ningji ningwa ni ding nga ga si hpe anhte na dat ai hte, anhte myit dum ra lam gaw, ya ya sha byin pru ai mabyin n rai nga ai. Ya dai ni anhte KBC USA ginwang a na masat nhtoi hpe anhte galaw ga ngu ai ten hta e, ngai gaw nye memories ni gaw, 2011 de bai gat du mat wa rai nga. Dai kaw pa n hkring ai, de shawng kaw na 2006 ning de gat du mat wa. 2611 ning ngu ai prat ladaw de gat du mat wa. Htaw, ngai shangai nga pra wa nye a na buga hpe e, ngai myit dum nga re ai. Dai lam ni hpe myit wa ahkying ten hta, aw, ya ngai nga pra ngu ai lam ngu ndai wa, ngai wa timung moi nye hkai ta tsun tsun ai lai ga madat jang, e le rai nga gaw, nanhte ngai shu ni gaw, kawa kaw na ya hkang hpaw ni hku wa ni rai nga myit dai gaw, nga shi hpe ga hkan ai, hpa kun lai wa jang, ngai hkai ta shadum dum. Nanhte ya sha byin wa n re lu, n re wa gaw ga lani htan hkrup sai nga jang, hkai ta shadum dum re. Nnu nwa ni she e shangai chyinghkai bau maka dat hti ya kaba wa jang, ga lak lak nga shaga wa i, nga tinang nye hkai gaw gauri lung rai nga gaw i, gauri ga hte wai wai nga nang hkai ta shadum dum re. Ngu mi gaw, lai sai ahkying aten ngu hpe anhte hpe myit shangun mayu nga i, lai sai. Dai hta e shanhte a na bang lai wa aram ni law law nga lai wa. Sai salat nyep myit pwi ni n nga i, bang wora ahkying aten n-gun lagaw magam bungli ni law la ai. Dai lam ni hpe lawm ai re majaw i, aten ladaw na dik na lu gawn ai labau ni je na manu dan wa ai. Ngai gaw kalang de, Andy Group Show ngu ai hpe ma a yu yu re le i, ndai YouTube hkan e. Dai ma na ndai Pawn Shop nga i, ndai apawng sai bungli langai mi le, anhte nkau mi yu ga na hte. Dai gaw arung arai ni sa dut dai gaw rai jang, lai sai 1800 jan ning a na antique arung arai ni, labau shang ai arai ni a lam hpe dut dat jang, million hku na, sen hku na jaw ai, mun kaba hku na e jaw taw nga lam ni law law hpe mu ga gaw, moi ngu ai lam hte kapyaw ai, magam bungli lam lawm ai labau ni hta e manu rawng nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai hta sha byin ga ya, dai ni gaw anhte gaw makam masham lam hte seng nna, anhte myit n chyan shaw let n-gun la taw nga nhtoi rai. Dai ni nang ngai anhte tsap nga ai sasana hkinghkau, di nga magam bungli ndai lam ni hpe anhte yu dat ai aten hta e, anhte wa hpe ya ram di hkum di na galaw de n rai. Ya na sasana magam bungli lam hpe kalang lang, wa ni a man kaw la sakse hkam hkam kalang lang ngai hpe e, pu ba zawn nga hkam sha ai, ngu ai de ni nga ai aten hta, ngai na myit dum dum rau hpaw ta, aga ngai wa hpe ya wa kaja ba dum taw. Anhte a hpu shawng hpu ga galu kawa kaji kawoi ni hpung kawan lu na matu gaw, lana sat na e lagaw laba de buk bak ai hkum hkum pa prat kaw sasana galaw wa she re gaw, shing maning rai na galoi hkungga lu e, ngu nna, zuphpawng langai mi byin lai lu na matu masha law law a na i, hpung magam gun wa gaw mi wa myit n rai timung, laika 10 hpe gun sa nna, lu na ra ai shata man masum hte na ngut ta, gade ya nhtoi hta i, anhte gara buga kaw jawm tsup rai nna, dai kaw e, anhte a na hpung wurawng ni a na hpung zuphpawng ni hpe anhte galaw ga. Messenger ni i, ya na zawn messenger n nga gaw, lagaw laba de abu bak ai di na, shanhte hkrun lam galu hkawm di, zuphpawng mahkyen ni hpe hkyen lai wa ai zawn re ni. Ya na zawn anhte nbung kasi gaw ta mawdaw hte hkre di ai na, bungli galaw lu n re gaw. Ngai adum sha rai dan hta e, kalang mi na sasana hkrun lam hta ya byet di lawm ai sara kaba ni hpe ngai woi gaw. Atlanta kaw na Omaha hpe ngai direct gawt ra ai shana. Ngai GPS hpe yu dat ai hte ngai myit tsawmra kajawng wa sa, 17 hour rai taw nga i. Gawt na gaw ngai hkrai sha rai taw nga, dai shana ting ngai sara kaba ni hpe kadai hpe ma ngai n tsun ye, dai shana. Shanhte hpe tsun dat yang mung, shanhte i, sara ni hpe hkring ga nga, o, hka ta nhtoi gaw bai nga taw, hpa kaning n chye di, gawt na sa. Jahpawt hkying 8 kaw na gawt ai, hpang jahpawt hkying 4 du hkra gawt ai, dai gaw, i, sara kaba lap nyem gaw tsun. Maw sa nawng nang mying hpaw na gaw gawt nga law, i, gawt ai law, a de hkum tsang law. Shi dai shaloi nga i labau shang hta hpe tsun ai, dai dangkang spare parts du dai seng nga yang, chyawm gaw nawk bai hkring na, dangkang gaw gan galai la yu, ban dai nawk hpawng wa re nga, 1018 ngai bai matsan, ngai myit yu ni, oh, ngai gawt ai ya ndai ngai hpa lawm nga ai, nye hpu shawng hpu ba kaji kawa ni gaw, ya wa she sara kaba hku na i, rai nga, shanhte a prat ladaw labau ni, shanhte ngai hpe lam dingnyang hkai dan ai i, oh, myit chana ginwang, byin na lam hta e, oh, anhte lanai lam de shanhte gara hku, bawm ni law law hkam tawn na mabyin masa lam hta e, lagaw laba de gaw shawk gaw sit chyawm nga da nga yang, masat da shara gaw n du mat ai sha rai na, shanhte hpring sa ra mat ai lam ni, shana ningsin ningwun, myi hprap kawn nga shara n re ai gaw, kawn kawk ni hpe hkan shachyi na, chyu htit na shara ni du wa na, nga mung chye n re ai gaw, dai shaloi she, aba ba la la du wa shara ni hpe shat lu sha ga hkap lajang daw jaw ai lam ni i, hpun nba hpe gaw ya na zawn hkum ai n re gaw, sara ni lawm ai hpun nba ni kade sha mi lawm ma pre mung n chye. Tinang ba n hpun ai sha manam sara ni hpe jahpun di na shakut dat ai lam ni hpe shanhte hkai dan mau ai i, ngai gaw dai hta myit n gun na, tsun ni gaw hpaw dan ai. Dai ni anhte moi ningji ningwa ni a na lam hpe mung na anhte myit dat ai hta, shanhte aram bang gaw ta lam ni gaw, dai hta grau na myit dum ra lam gaw, dai ni a na ban prat kaw na mai kaja let lakawn lanawn na sharawt shasaw dat ai. The blessing of the Lord was with them. Shanhte hte rau rai wa nga, Karai Kasang a na lai sai aten na chyeju nga. Dai ni nang ngai anhte dinghkrai hku na bai myit dat ai hkying aten hta rai timung, e, KBC USA ginwang hkying hku na n sawn ga. Nang ngai anhte dinghkrai ni a na sangawn sa lam hta, oh, sara maw sa taw na lam myit hpe ta, Nguyen wa na ban prat kaw na i, anhte akrit akrat ai lam kaw na, anhte gara hku prawn kaba wa lam ni hpe myit dum hpa lam let, dai ya na gaw, mungga hkyen ai sara kaba hku na, ndai Chyum daw hpe ma sara baw hku na chyeju dum ai. Moi ningji ningwa ni jung da ai. Anhte a na prat ban hta anhte ngu ai byin tai wa na matu, shanhte anhte hpe kum dat ya pyi, agung lau sa dan law law na, makawp maga la na matu, jung dat ai wang hpan shadaw ni law law hta, dai ni anhte lu kaba rai lu. Shanhte jawm kum dat ai makam lam hta Karai Kasang a chyeju hta anhte prawn nga ga ai. Myit dum shara re. Dai chyeju ni hpe myit dum wa jang, anhte a na dai ni, the presence, the blessing of the Lord is with us. Anhte hte rau rai nga hka i? Anhte hte rau rai nga hka i? Kalang la America ga kaw pra maw, grai yak dum na re law, Chyum wa ni e. Dai zawn e ahkying aten hta e, anhte a makau grup yin hta anhte yu dat ai ahkying aten hta e, oh, nang ngai anhte hta gade daram chyeju hpring su a ta? Ndai lam ni hpe myit dum hpa re ai. Tsawra ai. Dai chyeju ni hpe myit dum wa jang, the blessing of the Lord will be with us. Anhte hte Karai Kasang a chyeju a rau naw rai na re gaw, makam kaba de hpe. Kalang lang myit ningsin sinhpa lam ni bai naw wa ahkying aten hta, ngai gaw lai sai aten mung hpe tsawmra bai htu htu. N hkye n gaw yak ai shaloi wa naw Karai Kasang lakawn la sai re gaw, shawng lam hta ngai n-gun hta ning na n-gun lagaw la hpran tsap na, machye machyang mung naw Karai Kasang naw jaw na wa, dai hta grau na ngai n dang di tim Karai Kasang dang di ai gaw hpe e, hkam la lu ai makam ngai gaw nga taw nga u, hkai gaw naw hpe ga na re ta? Dai tsawra ai wa ni, Karai Kasang gaw, ngai gaw na nwa a Karai Kasang, Abraham a Karai Kasang, Isak a Karai Kasang, Yaku a Karai Kasang rai nga nngai. Mawshe prat hpe tsun nna, i pru mat wa ai ga hta, myit ning sin sin dum nga Mawshe hpe n-gun ning-hta shajat ai, nauhpa masu kaw i shi hpe shaga la lam rai nga. Kaw shi gaw, asan tsun ga nga yang gaw, Hparaw hkawhkam na pawt sindawng ai lam hpa e hkrawng nga wa she rai. Karai Kasang shi hpe shatsam ai gaw, sa sum nye amyu ni hpe shalawt u. Dai rai. Shawng lam hpe myit dat yang, myit ning sin sin wa ai hta e, Abraham a Karai re, Yaku a Karai Kasang re, Isak a na Karai Kasang re, ndai lam hpe e, Abraham, Mawshe hpe Karai Kasang matsun ya hpyi hpe, ya dai ni anhte na prat ba ni hpe, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai hpung a na lam, ginwang a na lam, dai hta grau na, dai ni dai hta shanglawm nga, anhte dinghkrai ni na prat hkrun lam hta e, dai ni anhte myit dum ai gaw, lai sai aten mung hpe, anhte bai hpang sum dat lu ga. Ndang hti ai chyeju ni hpe anhte mu lu ga. Dai chyeju ni hpe anhte myit dum ga ai rai yang gaw, anhte dai chyeju ni hpe manu shadan ga ai re. Anhte dai chyeju ni hpe manu shadan ga ai rai yang gaw, anhte a shawng lam hta e, kaning anhte mabyin masa wa mi anhte myit sawn nna myit kahkra nga ga, myit hkrit tsap n ra ga ai. N hte n law, n-gun ningja kaba ai Karai Kasang anhte hte rau rai nga gaw hpe e, myit dum let na shawng lam de ta ting ga. Nambat lahkawng hta e, ningji ningwa ni jum da ai lamu ga jarit shadaw hpe, lamu ga jarit shadaw hpe ngu ai lam hpe anhte myit dat yu ga. America mungdan kaw sara wa ai anhte wa kadai mung wang gaw n hkum sa ya, nye majaw jang gaw, dai wang le kumla ga le, wang n kumla jang wa le, dai hte seng ai zawn mung n nga, dai ni rang lang myit lawm nga le, i, i, nga law, nga da, a tsun mu, i, yet hta wa law, wa nu wa ni mung, gaw law, gaw sa wa le, up nang ni ta jahpung hpe di dat yang, tinang a na rit u wa nga jang gaw, dai ni hkyik hkam ai zawn san ai le, i, grau na madu lu ai, ngu ai, sense of belonging ngu ai. Dai majaw, nang gaw tsun ai, lamu ga jarit a hpe anhte myit dat ai, nambat langai gaw, ndai lam gaw ownership, madu lu ai ngu ai lam re ai, madu lu ai ngu lam. Dinghta mungkan ga ntsa hta rang lang shara ni grai nga gaw, rai timung, tinang hte seng ai ngu ai hpe n lu masat la dingsa gaw, dai nang hte seng ai n rai nga re ai. Ya America ga gaw property line gaw hpe dai kaw re yaw ngu na di dat jang gaw, manang ni tsingdu pa wa anhte n mai sak hta yang gaw, i, jai jai la bai motor jahkring shut di na, dai mi sa kagyi ai jang, manang ni grai kun wa law, kalik she shaga na madang she la du wa sa, dai sa rai nga. Dai hpe nambat langai gaw, anhte ji woi ji wa ni anhte hpe jaw dat ai ngu ai lam hta ownership lawm ai i, anhte ownership lawm. Dai hpe chye lap ai di na mung, nang ngai anhte sha re. Dai hpe hkang sing let grau na maden jat wa hkra galaw na mung, anhte sha re. Shawlumon hkawhkam a na prat lai ai hpang hta e, matut na shi hta manghkang rai law, atum hku manghkang rai nga, shung sha ni law ai. Dai zawn e, mabyin masa lam hta shi a na hkyet matsun ai ga hta gaw, ndai daram kaba na maden tawn da ai mung hpe tsun ai lam nga zawn, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai chyeju hte seng ai rit hpe ma shi tsun nga ai. Ownership. Ndai lam hpe n shaza kau sha, mazing nga lam tu, nang madu ai shara. Ji woi ji wa ni jung da ya lamu ga jarit. Anhte a makam masham hte seng ai lamu ga jarit. Anhte a na rawt jat galu kaba wa mai lam hta dingbai dingna n shatai hkra nna, anhte a na asan gawm sa lam na mai kaja lam hte seng ai rit. Nang gaw e, shanhtaw ni la tsun tsun ai hta e, cross the boundary nga nga re gaw i, dai boundary hpe n mai sa lai ya, anhte hte seng ai gaw nang ndai hpe, dai ni anhte myit dum ra hta re. Lamu ga jarit hte seng na myit wa de, nambat lahkawng myit shalawm ra lam hta gaw, identity re. Dinghkrai maka kumla wa n rai ga, dinghkrai maka kumla, ndai rai na ahkyak re. Dinghta mungkan ga ntsa anhte prat pra ai hta e, malu male rai na prat hkrun lam hpe, wora wa hte pawng jang, wora wa na akyang rai mat, ndai wa hte pawng jang, ndai wa na akyang rai mat ai masha hpe e, kadai ma nawng n shadan ai. Tinang kadai re ngu identity hpe e, manu maka na hkang zing ga gaw, rai na hkyak. Identity ngu hpe n chye hkang zing mat jang, tinang kadai re ngu ai, dinghkrai na maka kumla hpe n chye hkang zing mat jang, ndai amyu gaw labau shamat ai amyu tai wa chye ma re ai. Chyum laika hta kaning nga tsun a ta nga yang, ngai nang hpe amyu kaba shatai na mi ai. na a amying hpe galu kaba shangun na de ai. Ngai chyoi pra nga ai majaw, nanhte nlang hte mung chyoi pra nga u. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang shaga la ahkying aten hta e, ladat la ahkying aten hta e, Karai Kasang a amyu tai nga lu na, tai nga lu na matu hkawhkam kaba hpe jaw tawn da. Dai identity gaw Karai Kasang na amyu. Anhte Wunpawng sha ni a prat hkrun lam hpe bai nhtang myit dat yu ai ten hta, anhte dai hpe myit dum. Dai majaw, Mandalay ga laika jaw poi galaw ai hkying ten hta, dai hpe bai jawm myit dum lu na matu, shawng de amyu n rai timung, ya amyu tai wa saga ai. Petru a shagun dat ai laika hpa na hpe anhte ga. Dai amyu poi lam hpe dai shaloi na poi hta, sara kaba ni kai lung wa di na hkaw, kai lung wa di na hkaw re mungga hta e, nang ngai anhte Wunpawng re ai amyu hta grau nna, Karai Kasang a amyu re ai gaw hpe anhte ningkam ni hpe shawt tsaw nna, Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang a Wunpawng amyu re ai, ndai identity hpe e woi sharawt wa ai re ai. Rai wa, ndai identity hpe lu tawn da ai anhte ni a na singwang sa lam hta, galaw ra character ni, Karai Kasang lata la ai amyu ni gaw, kaning rai myit gasat hta, tinang a na aprat hkrun lam hpe e, myit sawn sumru, tsun shaga, galaw gun hpai let gaw gap na ta? Lawm langai mi gaw i bang tawn ai, lawm gaw shadawn chit na langai mi bang ai. Dai gaw hpa baw re ta nga, chyoi pra ai. Chyoi pra ai lam hpe myit ai, chyoi pra ai lam hpe tsun shaga ai, chyoi pra ai lam hta e galaw gun hpai ai, chyoi pra ai lam hta e hkawm sa, ndai rai nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni a na prat hpe myit ai, o, ngai KBC hpung masha re nga di na, arawng gala di na, rai tai hkan galaw hkawm na matu n rai. Anhte langai hpe na singwang sa lam hta, Karai Kasang lata la ai amyu re ai majaw, Karai Kasang a hpunda gaw dai chyoi pra ai lam hta, anhte singwang sa lam hpe shayuk shanut shangun ai lam ni hpe shinggan kau nna, dai Karai Kasang chyoi pra hkra anhte hpe lata la sai, anhte a na prat maka kumla identity ndai hta e, Karai Kasang a lata la amyu hku na gara hku anhte hkawm sa na re ta? Tsawra ai nu wa ni, moi ji moi ji wa ji jung tawn na ai lamu ga jarit lam hta e, ndai makam a jarit hpe dai ni anhte hkang zing let nna, matut na gaw ga. Lamu ga jarit ngu hpe myit wa ten hta, lam ni hku na hpe myit wa ten hta, ndai hta labau lawm ai, labau de sai na mi grai tsun sai re. Anhte langai hpe na dinghkrai na singwang sa lam hta, ndai mi tsun ai, anhte na ownership, anhte a na identity, ndai lam ni hta e nga pra lu na matu, labau gaw gade rau hkra sai. 100 ning jaw poi hpe galaw ai ten hta e, Wunpawng sha ni dai ten hta lani rawt jat ai tsa maga de du mahkang ra ai ten, myit num shai shang ai hkying lu dat ai lam ni mung law wa sai hkying aten rai nna, dai aten na hpu shawng hpu ba ji woi ji wa ni gaw, 100 ning jaw poi na ga baw hpe kaning mung jaw ai shadu ai nu wa ni, lai mat wa sai aprat ni hpe aru yu nna chyeju shakawn let ap nawng sa wa ga, ngu ai lam re. Dai shaloi na ga, lai mat wa sai aprat ni hpe aru yu nna chyeju shakawn let ap nawng sa wa ga. Labau hpe bai htu sawk na matu tsun nga. Labau hpe bai htu sawk na matu tsun nga. Labau hpe htu sawk dat ai ten hta, manu dan ai lam ni law law, manu shadan ging ai lam ni law law hpe, dai ni anhte KBCSA ginwang a na masat laban nhtoi hta e, anhte myit dum ra na re ai. Nambat kaba masum hta e hkum sit kau ai ta, tsawra ai nu wa ni, anhte a na magam lit hpe e, hkawhkam Shawlumon shatsam ai hpe dai ni nang de gang bang ai, hkum sit kau ai. Dawk mu hpe hkum sit kau. Dai ni nang ngai anhte na singwang sa lam hta e tara jahprang laika shadum ai lam ni hpe anhte bai hkang zing lu yu ra ai. Hkang zing nga na prat hkrun lam a na labau ni hpe anhte sa ra ai. KBC USA ginwang hkawk wa hkying aten hta e, ga kaba langai mi ngu ai re. Ndai de kabrim hkyik hkam ai Amerika mungdan de du si yang e, kaning rai na, hkum hkup hkum pa wa hkying hkying gaw manam ai. Anhte bai, anhte bai sa wa na re ta? Manu maka kaba ai, anhte a na singwang sa lam hpe e, manu maka n-gun yawng mat shangun ai ga si de ai rai yaw, makam hte seng ai, hkringtawng hte seng ai, anhte a na ji woi ji wa ni jun nga ai hpe sit kau na matu e, run kau na matu tsun nga ma ai re, dai dai. Anhte kau ta bai galaw ai ga si, ya, dai hte ngai hpe tsun wa ai. Nang kaw moi kaw na lawm ai rai ga, madu mi tsun ya re, ngai matut sha ga tsun ai. KBC ginwang hpung sha ni, ji koi ni a makam ginhkawng lam hpe shamat, yu hkying ning ni lam hpe n tat ai sha rai nna, Karai Kasang kaw na chyeju wunli ni hpe matut hkam la nna, Hkristu a ninghtoi wundan shalawm u ga, ngai dai hpyi hpyi ga hpe sha ngai hpang dat. Dai shaloi na anhte na kau na re. Ji woi ni wa ni a na makam ginhkawng lam hpe n tat, amyu dinghpring lam hpe n shamat na matu, dai aten na hpung sha ni law law hpe e ga woi saw re. Dai a lachyum gaw, anhte ji woi ni wa ni aram manu maka bang da sai. Ndai sasana ginhkawng lam hpe, ndai daram kaba nna, rawt jat galu kaba mai mahkrun hpru nna i, anhte hta na bang nna naw, tingtut ai lam ni law law hta naw nga taw nga ni, karawt shaw ra na lam kaw e, anhte na sa sa lam hpe e, n kam shamat kau shangun yu ai. Tsawra ai wa ni, ya n nga ma sa shara ba lam yen gaw, dai mawdaw hkrun lam hta n rai tsun ai lam re ai. She wa di ai, kalang lang gaw, n kam mat na zawn nga law, dai rai na, gasat ai lam ni nau law, ai, masha hku chyi sha law, bai rai law, rai jang gaw. Dai shaloi ngai myit daw ga shaga rai ngai, shi gaw ngai hpe tsawra let ma ni, nga na shaga gaw, i, myit nu wa ni shaga ga. Wa di gaw tsun na, nga ma ni e, n de de, buga de, wuyak tingtut hkrum nga ai hta e, nanhte kau mi hpe Amerika mungdan de sa da hku gaw, Karai Kasang gaw anhte amyu sha ni hpe reng ai jet ai ningli ni hpe, Amerika kaw jahkri mi sa makoi da hku n chye ai. Dai hpe atsawm du kaba nna hku hku si si wa hkra rai nna, buga de daw jau lu hkra nanhte shakut mu. N-gun kaba rai nga ai, gasat gala lam mi law law lapran hta e, anhte kanwi nwi n byin n tai mat ai lam ni law law hkrum lu ai re. Rai timung, dai ahkying aten na i sara kaba ni, shadum jahprang ai ga ni, n nga yawng yawng e jawm n-gun jaw ai lam ni hta e, dai ni nu wa ni a na, ap nawng daw jau let ai na, ndai hkinghkawng ningli lam hta e, ji koi ni a prat hta e, jung dat ya sai, makam hte seng ai shadaw ni hpe n sit kau ai a marang e, dai hta hpe shangang ai a marang e, dai ni anhte KBCSA ginwang masat kaba ni hpe anhte lu jaw re ai. Mauhpa Karai Kasang a chyeju re ai. 2018 ning ten hta anhte hpe ginwang masat ai, masat masa hku la hpe hpung shawa sawm hta e shagrau dat ai aten hta e, ngai myit dum ai lam langai mi hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe sakse hkam n dim na re ai. Dai shana stik sen de lung wa aten hta e, nang kaw na nu wa ni law law na akyu hpyi ai lam ngai myit dum ai. This is the time that I've been waiting for so long. Grai rai na myit kaji mat ai zawn nga aten ni i, i kaw mai byin na re i, kalang lang grai kam tawn da ni mahtang she, bai gasat ai bai bai matut wa rai jang gaw, anhte hpung masha ni tsawmra nungla byaw ai i, nye a na personal mabyin sha n re ai, ndai hkrihtawng muk shadaw hpe kum taw nga ai ni law law hta, gasat gala lam ni law law du ngai kaw gaw sara ai dai hku she re da law bai nga jang gaw, aga. Dai rai na i, dai shana, ndai ginwang hkap la speech hpe ngai tsun ra re ai. Ai hpa tsun da ta, dai ni, anhte maigan de du nga sai. Anhte KBC a kashu kasha ni hpe, nanhte buga de nga kanu kawa ni, tsawra la majaw, chyeju dum ai. Matut na rai timung, nu wa ni a na, woi awn let nna, jawm hka ai sasana masing lam ni hta, anhte buga de galoi mung myit dum let nna, dai hte n daw n hka, sasana magam i ngam lam ni hta e, anhte shang tsap gun ai hte rai nna, Hkristu a magam bungli ni hta anhte shang lawm na ga ai. Ga si jaw da lam hte, hpung shawa yawng a na ga, gawng malai nna dai hta ningbaw rai ai majaw, ga si jaw da lam re ai. Tsawra ai nu wa ni, nambat langai lam na KBCSA a na, masat nhtoi langai mi hpe, dai ni anhte jaw nga ga ai. Dai ni kaw na npawt sharawt dat ai KBC USA a na nhtoi kaw nna, anhte KBC USA ginwang, nu wa hpung sha ji nban ni nlang hte gaw, ji woi ji wa ni a na prat ban kaw nna jung dat ya sai, makam shadaw ni hpe anhte matut na shangang shakam ai hte rai nna, anhte amyu hkying lam hpe n shamat, Karai Kasang hta kamsham ai makam ningli lam hpe matut na n tat ai hte rai nna, grau na shangang shakam ai hte rai nna, Hkristu a na ninghtoi sakse hkum tai nga lu na matu gaw, anhte hpe e lai sai aten hta e sadi dum wa ai Karai Kasang, anhte hpe dai ni hkra sadi dum nga Karai Kasang, matut na sadi dum nga Karai Kasang a maju hkum kamsham let nna, anhte a lagaw lagaw magam ni hpang a matu sharawt, anhte a machye machyang lam ni hpe e Karai Kasang a matu jai lam hkam ai hte rai nna, grau grau na Hkristu a hpung shingkang shadan shadawng ai kashu kasha ni hte tai lu na matu, matut na ta ning ga, nna ga sawt ai ni, ni hte law, yawng.